gaˇ mehˍ. A shu laꞈ k'awꞈ maˇ caˉ sheˍ ve a te caˉ mehˍ teˇ hkui, peuˬ laˇ k'awꞈ ngaˬ hui ve a bon hkawˇ a k'o lawˬ leh, ngaˬ hui ceˇ laˇ i ma awˬ liˇ yuˬ ve peu eˬ ve le teˇ hkui, teˇ moˍ gaˬ laˇ-oˬ ve le, teˇ moˍ gaˬ laˇ-oˬ ve mehˍ pawehˇ. Hk'e te yaꞈ nyi pawehˇ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ เตรียมพร้อม loˬ leh a, yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui peuˬ laˇ k'o laꞈ k'awꞈ caˉ. Co co taiˍ taiˍ chehˇ ve mvuhˇ naw G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ moˍ htaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh, yaꞈ shawˉ hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ oˇ kaꞈ piˇ laˇ ve bon jaˇ tehꞈ ve yoˬ, Awˬ pa-oˬ. A ca suhˉ hpu law laˇ sheˍ le, teˇ hkui ngaˬ hui ve oˇ tiˉ cawˬ kaꞈ te aˉ k'o taˇ e ceˇ le. A yuˬ laˇ ve mehˍ. เป็นวัฒนธรรมที่สวยงาม Teˇ hk'e leh ca haꞈ yuˬ ve ceˇ mehˍ. Uˉ hpawˇ hk'ai te tuˬ ve naˍ le law shiˍ ve kaꞈ hk'e maˇ mawˬ ceh sheˍ. K'oˆ cawˬ k'oˍ tehꞈ tuˉ ve le. A ca hk'a dehꞈ te ve k'oˍ tehꞈ tuˉ laˇ k'o, a ciˉ jaˇ la teˇ hpawˇ ve, ca mvuhˇ tuˉ loˬ ceˇ, tuˉ loˬ ceˇ. OK. Ca mvuhˇ tuˉ hpehꞈ yoˬ ceˇ hk'e te laˇ k'o, a hk'aˬ hk'e taˇ sheˍ laˇ. Awˬ, a viˉ paˍ hui ve bon kawˇ na e le, OK. วันนี้สิ่งที่เรายังไม่เคยเห็นวัฒนธรรมเรา paˇ k'awꞈ cawˬ loꞈ e ve law. Nawˬ meuˇ pawˍ k'awꞈ k'awꞈ suhˍ chehˇ ve leh, gaˬ law yaꞈ nyi teˇ nyi le, hk'e tuˬ ve yoˬ. Teˇ hk'aˇ k'o teˇ hk'aˇ laˬ tuˬ yoˬ le. Te leh, yaꞈ nyi taˇ vaˇ htaˇ 11 naˍ riˍ k'o cawˬ ve uˉ peunˍ paˍ teˇ hpaˍ le, leh yawˇ maˇ k'oˆ, huˉ yehˬ maˇ laˇ k'oˆ laˬ tuˬ ve yoˬ le. Te leh, pawehˇ k'awꞈ teˇ maˬ k'o, mvuhˇ nyi hpehꞈ hpawˇ leh, caˇ laˇ nyi maˇ ve, chaw nyiˇ vaˇ nyiˇ te ve, teˇ g'aˇ mawˬ tuˬ yoˬ le. Ha lehˬ tuˬ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ le. Te leh, yaꞈ nyi yaꞈ nyi teˇ g'aˇ nyi maˇ, yaꞈ k'aw suhˍ k'aw chi te chehˇ, a shu hui k'oˆ leh, awˬ chi awˬ jawˇ meuˇ kuiˬ cawˬ leh miˉ htawˇ yuˬ leh mui hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ geh saˍ laˇ, a lo chi awˬ bon te k'ai chehˇ G'uiˬsha jaˇ hk'a dehꞈ teˇ maˬ hpehꞈ kaˇ laˇ ma. Leh hk'e sheˍ le, ngaˬ hui shaˉ g'uˇ htaˇ teˇ geh awˬ caˇ miˇ shaˉ awˬ maˇ caˇ le, miˇ shaˉ awˬ hk'aw caˇ shiˍ ve le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon jaˇ mehˍ. G'uiˬsha bon caˇ leh naˍ laˇ tuˬ yoˬ le, nawˬ hui htaꞈ caˇ tuˬ g'a kuiˬ hk'aw, mvuhˇ nyi paˍ kaꞈ hk'a leh awˬ chiˇ awˬ te paˍ hk'a leh, teˇ geh mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ chiˇ awˬ te paˍ hk'a leh, teˇ geh le, Yawˇ hk'oˆ htaꞈ lo te kaꞈ mui a le. Hk'a dehꞈ te maˍ piˇ sheˍ, teˇ chi teˇ naˍ riˍ dawˇ naˍ ve, shawˍ a shawˉ htaˇ, saˍ laꞈ ma neˍ viˉ leh, a viˉ tiꞈ miˬ miˇ ma a shu htaˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ k'ai naˍ saˍ laꞈ htaꞈ hpehꞈ le. Paˇ te k'ai laˇ sheˍ le, a piˇ ngaˬ k'oˆ laˇ mehˍ. Paˇ te k'ai chehˇ laˇ sheˍ. Hawˉ hk'aˆ paˍ nuˇ chon, hawˉ hk'aˆ paˍ nuˇ chon chaw laˬ laˇ sheˍ teˇ. piˇ ve yaꞈ. Laˬ, aˉ maˇ yuˬ k'ai leh, a shu vaˬ, ngaˬ yuˬ a laˇ nawˬ oˇ ve yuˬ keu piˇ hkehˇ hk'aw.